بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалха сайга, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву. АллахӀа царах дойла вай. Къамелах вайна ма-хаъара гӀолехь Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш вай кхоьллина волчу АллахӀа боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хуьлда шуна. Ай, Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца. «وقولوا قولا سديدا», дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хилла шуна. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношна гечдийр ду шуна, «ومن يطع الله ورسوله». Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما». Боккха толам баьккхина цо шена кхана лелачу къематдийнахь, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. «مبادئ العلم عشرة» олуш цхьа муьлхха Ӏилмана цуьнца доьзна 10 хӀума ду Ӏеламнаха дагардеш. Муьлхха Ӏилма. Уггар хьалханиг цара хьахош дерг «حده» аьлла-кх цара. Айя, иза Ӏилмана маьӀна нийса даккхар, иза дешан маьӀна нийса даккхар. «تحديد المصطلحات» вай аьлча, мусталахь дош ду. Оьрсаша термин олу цунах. И цуьнан ахь дала ма-дезза нийса маьӀна лахь, иза хӀуманна кхетам нийса хуьлу хьан. Тахана уггар хьалха вай къамел дӀадолуш фатва бохучун маьӀна доккхуш дӀадолало вай. Иза фатва далархий, иза фатва далар кхерам хилархий, цуьнах хьахор ду вай таханлера долуш долу вай къамел. Фатва бохург хӀун ду? Фатва «إخبار عن أمر يخفى» аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Айя, хьуна къайла долуш долу, хьуна ца хууш долуш долу хӀума хьуна хаийтар ду-кх, хьуна довзийтар ду-кх, хьуна цунах дерг алар ду-кх фатва. Я «بيان الحكم الشرعي», шарӀехь долуш долу цхьа хьукам билгалдаккхар ду иза, хеттанчунна, делахь «على وجه الإلزام» дац-кх иза. Эй, фатва деллера аьлла, лаахь а ца лаахь а, хьо цу тӀехь сацо бакъо йолуш вац иза, хьоьга дӀааьллачхьана волуш ву иза. Вай Къуръан тӀе хьаьвсича, цуьнан маьӀна хьанна гондахьа иза? Масалан, цхьа хӀуманна Ӏилма долуш стаг ву, и цуьнан Ӏилмехь долуш долу хӀума ахь хаттар, цо хьуна лучух фатва олу. Масалан, лор ву иза, лоьре лоьран дарба хоттур ду ахь. Масалан, кхин Ӏилма долуш ву иза, цуьнга шен долуш долу Ӏилмех лаьцна хоттур ду ахь. Масалан, Юсуф-пайхамар вуьйцучу хенахь АллахӀ Дала боху: «يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف» إلى آخر الآية, аят чекхдаллалц. «يوسف أيها الصديق أفتنا» аьлла-кх АллахӀ Дала, «أفتنا», тхуна фатва ло боху цо. И гӀан тидар Юсуфна дойуш долу Ӏилма ду иза. Цундела Юсуфе хоьттуш ду цара, кхечуьнга ца хоттуш. ХӀунда аьлча и хӀума цу дӀаэр дерг, ала ма-деззара цунна и довзийтар дерг Юсуф волу дела. Я «يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة». Пайхамарега хьоьга фатва доьху цара, ахь ала, иза калала хьокъехь фатва хьуна АллахӀ Дала лур ду-кх. Ай, Ӏилма АллахӀ Делаца доьзна долу Ӏилма ду иза, АллахӀ Дала пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, довзийтинчул тӀаьхьа, пайхамара шен умматана довзийтина Ӏилма ду иза. Ай, иштта хьайогӀуш ю цуьнан силсила. Я Хьайса цхьа дарж долуш ву, хьайн дарже хьайн гонаха баьхна, кхетам болуш, хьекъал долуш, ахь арабаьккхина болчу балхана хьуна хьекъал долуш нахе, церан хеташ долу хӀума, царна лууш долу хӀума ахь хаттарх, цунах олу фатва. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون, аьлла Билкъисас Сулайман пайхамара шега кехат даийтинчу хенахь. إنه من سليمان، إنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين, аьлла, аят, кехат Билкъисе деанчул тӀаьхьа шен гонаха болуш болу, ша хӀума хоттуш болуш болу нах хьагулбина, хӀокху белхах шега алахьара аша, ай, фатва лахьара аша шена, аша теш хӀоьттина а бай, шу теш хӀоьттина а бай, ша цхьаллигора цхьана хӀума хадам бина а бацара аьлла, Билкъис аьлла, ай, фатва аьлла цунах. Вай хӀинца го баьккхина иза маьӀнашка вай хьаьвсича, и фатва бохуш долу хӀума, иза Ӏилма долчо дала дезаш ду-кх иза, хуучо дала дезаш ду иза, хьам-хьамме луш дац иза. Делахь а тахана иза фатва долуш долу хӀума чӀогӀа забаре даьккхина, чӀогӀа ачча даьккхина, хьам-хьамме шен луу-луучо фатваш луш дехаш ду вай хӀокху заманахь, вал-Ӏиязу биллахӀ. Делахь и кхераме хӀума ду. Кхераме хӀума хӀунда ду аьлча, РабиӀатур-Раъй бохуш цхьа Ӏеламстаг хилла, Малики хьехаро хилла ву иза. Малик Ӏилма Ӏамо воьдучу хенахь цуьнан нанас аьлла-кх иза Малике: «Айхьа Ӏилма Ӏамадалле, иза РабиӀатур-Раъй тӀе а гӀой, цуьнгара гӀиллакх Ӏамаделахьане», аьлла. ГӀиллакх хилар сов Ӏилма, фикъхӀ Ӏилма, кхидолу Ӏилма долуш воккха Ӏеламстаг хилла ву иза. Цундела цхьаболу Ӏеламнаха и волчу заманахь хьахочу хенахь, иза Мадинатехь болчу нахе аьлла цо иза. Шен нанас шена ваша ван ца лаара шена, аьлла цо, шух цхьаъ а РабиӀатур-Раъй воцург, аьлла. Имма шен ваша хила лаара шена бохург ду иза. Иза РабиӀатур-Раъйс боху, цхьана дийнахь воьлхуш карийна-кх иза. И воьлхуш хьо хӀунда воьлху аьллачу хенахь, цхьа боккха болх хилла-кх хӀокху бусалба динехь, боху цо. ХӀинццалц хилла доцуш долу хӀума хилла-кх хӀокху бусалба динехь. И Ӏилма да доцуш долу, и фатва дала бакъо йоцуш нахе фатва доьхуш бу-кх нах аьлла. И фатва дехарна реза вац, и фатва даларна муха хир вара и реза? Иза цу заманахь аьлла хилча, вай заманахь цо муха эр дара те иза, аьлла, вай массара а тидам вай езаш хӀума ду-кх иза. АллахӀ Дала и фатва далар кхераме хӀума долу дела, «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», аьлла, ай, «فاسأل به خبيرا», аьлла кхечу аятехь. «فاسألوا أهل الذكر» аьлча, Ӏеламнах бу-кх цигахь лууш берш. Шайна ца хууш долу хӀума Ӏеламнахе хатта аьлла. «فاسألوا» аьлла АллахӀ Дала амар дина. Ай, «وبدعوهم» ца аьлла, уьш иштта бидӀат деш бу ала ца аьлла. «وكفروهم», уьш куффарш бу ала ца аьлла. «أو فسقوهم», уьш фуссакъаш бу ала ца аьлла. «فاسألوهم» аьлла-кх. «لولا العلماء», аьлла Нававичо, «لكانت الناس كالبهائم», аьлла. Ӏеламнах бацахьара, хьайбанаш санна хир бара нах аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Делера Ӏилма ду цара хьадохьуш дерг. АллахӀ Дала вайна ялсамане боьду неӀ бен гайтина бац. Вай АллахӀ Дала ма боху дехар долуш далахь а, вай ирсе хир долуш дахар бен вайна гайтина дац. И ду иза Ӏеламнаха билгалдоккхуш дерг. Делахь иза некъа тӀехь галвала тарло, гӀалатвала тарло, адамаш ма ду уьш. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа ша дерриге адам долу гӀалат. ГӀалатваьллера аьлла адам дӀавоккхуш ца хуьлу, я цуьнан цӀе кхуллуш ца хуьлу, я кхинаг олуш ца хуьлу. Иза кхета дезаш хӀума ду вай. Кегийнаш кхета деза цунах, баккхийнаш кхета беза цунах. Ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху, цуьнгара деана, цо аьлла аьлла: «يا أيها الناس», боху цо, вай иза фатва далар кхерам буьйцуш хьадуьйцуш ду, хьадогӀуш ду вай. «من سئل عن علم يعلمه فليقل به». Цхьаьнга цхьа хӀума хаттахь, цуьнан хууш долу хӀума, олийла цо боху. «ومن لم يكن عنده علم فليقل», нагахь санна цо хаьттина долу, цуьнга хаьттина долу хӀума, цуьнгахь Ӏилма дацахь, «الله أعلم» аьлла, Ӏад Ӏайла иза, «فإن من العلم أن يقول لما لا يعلم الله أعلم». Шена ца хуучун «الله أعلم», АллахӀана хаьа-кх аьлла Ӏаддар, иза ду хьуна Ӏилма аьлла. Мухьаммад бин Мункадирс боху: إن العالم بين الله تعالى وبين خلقه. Ӏеламстаг АллахӀана, халкъана юкъахӀуттуш верг ву хьуна. Ай, АллахӀ Делера куьг таӀош ву иза, нахана АллахӀ Дала бохург дӀадовзуьйтуш. Цу юкъахӀуттуш ву иза. Ша юкъа муха хӀутту хаийла цуьнан боху. Ай, АллахӀ Делера дукха аьлла, билггала иза Ӏилман Ӏилма хила деза цуьнан, амма шена хетта-хеттарг дийца ца деза цо. Ибн Абу Муса ал-АшӀари бохуш хилла, пайхамаран цхьа сахьаби, цо боху: «من علم علما فليعلمه الناس». Ӏилма Ӏаминчо, Ӏилма довзучо нахана довзийтийла боху. «وإياه أن يقول ما لا علم له به فيمرق من الدين ويكون من المتكلفين». Делахь шена ца хууш долу хӀума аларх ларлойла иза, динера аравер ву иза, боху цо. Пхано Ӏад чуьра пха арабаларх терра динера аравер ву иза, боху. Ай, цул хьалхара болчара дийцина аьлла доцуш долу хӀуманаш тӀехь ша шена халонаш йийр ю цо, нахана халонаш йийр ю цо, ша тилавелла ца Ӏаьшша, нах тилабийр бу цо аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай. Аби Лайла бохуш, Ӏабдуррахьман бин Аби Лайла бохуш хилла: «أدركت عشرين ومائة من الأنصار», боху. 120 ансарш гина шена, боху цо. Ансарш муьлш бу? Мадинатехь бухахь хилларш бу уьш. Маккара пайхамарний мухӀажиринаш тӀебаханчу хенахь царна гӀо дина болу нах бу-кх уьш. 120 ансаршах Ӏелам нах гина шена, боху цо. Шаьрга цхьа хӀума хаьттачу хенахь, хӀораммо шега ца хоттуш кхечуьнга алахьара и бохуш, го боккхий и хьалха хаьттинчуьнга юха тӀедогӀуш и хӀума. 120 стаге хаьттича, го баьккхина и хьалхарчуьнга и юха хьадогӀуш хилла иза, хӀоранна шегара и жоп дала ца лууш. ХӀунда Далла хьалха ша жоьпаллехь волу дела. Цундела аш-ШаӀбичо боху: «إن أحدكم ليفتي في المسألة», боху. Аша цхьамма фатва ло-кх муьлхха хаттаран, жоп ло-кх аша, Ӏумарах бин Хаттабин и хаттар тӀедеана делахьарий, Бадрангахь мел хилларг хьагулвина, цу хьокъехь царна хетаргий, царна хуургий хьажа хьожур вара иза, шегара жоп ца луш, аьлла цо. Кхечу Ӏеламстага боху, Малик, имамул хӀиджратайн, Малик ШафиӀи хьехархо хилла волуш, إذا ذكر المحدثون аьлла ду, إذا ذكر العلماء аьлла ду, Ӏеламнах я хьадис Ӏилманнах хьахинчу хенахь, فمالك نجم олуш хилла ШафиӀичо. ХӀайсам бин Джамил бохуш хилла моьттуш ву со иза, цо боху, رأيت боху цо, أو عاينت, шен бӀаьргашца, я ша теш волу шен бӀаьргашна гира шена боху, Маликина 48 хаттар тӀедеанчу хенахь, 32 хаттарна жоп ца делира цо аьлла. ХӀара дийцар массарна а хезна делахь, вай тидо езаш дерг хӀун доху-кх, иза Джамили кӀант дуьйцуш дерг, шена гира боху цо иза. Шена и гира бохуш хилча, и цуьнга хаттарш лучу хенахь уллехь хилла иза. И аьлларг и валахь, цигахь кхин нах хилла. Цундела и хаттарш лучу хенахь нах болуш, цуьнан мутаӀеламаш болуш хаьттина ду иза. И 48 хаттар ю ахьа, 32 хаттарна ца хаьа аьлла-кх цо, делахь, иза гондахь хевшина баьӀаш болчу наха, делахь, шена-м хӀума ца хаьа аьлла моьттур ду-кх царна аьлла, дага а ца деана цуьнан иза. О, наха цхьа хӀума эр ду, вайна ца хаьа моьттур ду аьлла, нахана хьалха вайна цхьа хӀума хуург ван гӀертача, вай хуу дӀадуьйцу. Делахь а Маликина дага а ца деана иза, хӀунда аьлча ша бохуш дерг АллахӀ Делера куьг таӀош волу дела ша. Пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ца делла цо. Уьш вайна масал ду тахана. Делахь тахана ицу нахана чӀогӀа гена ду вай. Тахана Ӏилма дерг лаккхара деша а деш, тахана вайна гергахь вайна евзарг докторский эр ду-кх вай. Уьш доьшуш болуш болу нахана жоп дала, уьш кхера а белла, оза а белла, царна жоп дала ца лиъна долуш долу хӀума ду, хьалхара курсехь доьшуш болчара шена луучу кепара жоьпаш ло царна. Мегар долуш хӀума дац иза. ХӀунда ду иза? Ӏилма шен доций хи Ӏад дӀавеза. Шен Ӏилма ду моьттуш луш ду цо иза. Тахана дешначу Ӏеламнаха иза маржиӀ хила езаш ю, массерий вай маржиӀ бохург ду. Вай источник ю-кх иза, вай хатта тӀедаха нах беза вайна. И маржиӀ вай дӀаялийта, и факъдул маржиӀийя бохуш цхьа хӀума ду керстанахана, делахь, и хатта тӀеваха стаг воцуш битара, нах вайна дитара, керстанахана дезаш хӀума ду иза. Цу тӀехь къахьоьгуш бу уьш. Тахана вай хьоле хьаьжча, цхьа жимма иза дешначуьнгара цхьа хӀума даьлча, цхьа гӀалат даьлча, цуьнан хуу цӀе а тиллина, хӀара я кафир ву, хӀара мунафикъ ву, хьуна тӀехь ламаз да ца деза аьлла, цхьа кегий нах карабо вайна. Юха ву хьалха баханчара дийцинарг ца дуьйцу хӀокхара аьлла, хӀорш Ӏеламнах бац, хӀорш ваххабисташ бу, хӀорш кхин бу аьлла, кхин нах карабо вайна. И цара дийриг а нийса дац, я вукхара дийриг а нийса дац. Царна хаа деза, дешна наха, Нававийчо ма-аллара, и дешна нах Ӏеламнах ца хилча, нах хьайбанаш санна буй. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала бохург, Делан Элчано бохург довзийта гӀерташ къахьоьгуш ву милли дешна стаг. Иза тӀехь къахьегна цо иза дарже кхача гӀерташ. КхидӀа шен валла дӀаваллалц къахьоьгур долуш ву иза. Цундела вай лерам бан беза церан, хӀунда аьлча Делан Элчано: «Ал-Ӏуламау варасатул анбия», аьлла дера. Ӏеламнах пайхамаршийн верасаш бу шуна, боху цо. Пайхамарша динар ца дитина шуна, дирхам ца дитина шуна, цара дитинарг Ӏилма ду шуна. И Ӏилма хьаэцнарг, цо хьаэцнарг доккха дакъа ду шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И Ӏилмин дозалла вай дийца дуьйцург дукха хӀума дийца дезар дара вай, делахь а вай хӀинца дийца арадаьккхинарг и фатваш далар, шена хӀума хууш ца хилча, ца хаьа аьлла Ӏад дӀа веза стаг. Хуучуьнга и дӀакховдийна, и цуьнга Ӏаддитина иза. ХӀунда аьлча Далла хьалха жоьпаллехь ву иза. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Дала диканца бекхам бойла.